E website arubano masnoticia dot com ta meldu ku despues di basta luna warda, Tiara Air, ku a para su operashonnan aña pasá pa motibunan finansiero, ta mirando lus di dia atrobe. E kompania di aviashon a keda kla ku un Air Operator Certificate, AOC, nobo. Tiara Air a pèrdè esaki den luna di mei aña pasá ora e no tabata por kumpli mas ku rekisitonan di e AOC manera stipulá den lei di aviashon na Aruba. Núkleo di e problemanan finansiero ku Tiara Air a konfrontá tabatin di haber ku pagonan di benta di ticket na Venezuela ku e no tabata risibí mas. Tiara Air a wanta masha hopi pero dado momentu el a haña su mes obligá na stòp su operashonnan. Den e tempu ku a sigui despues, gerensia di e aerolínea a trata di buska formanan pa lanta kabes bèk. Maske for di Venezuela e no a logra muchu, Tiara Air a keda kla si ku e AOC ku de fakto ta dun'é lus bèrdè pa kuminsá bula bèk. Ta den su plan pa kuminsá bula atrobe pa Kòrsou, Maracaibo i Estados Unidos. E siman aki Tiara Air lo tene un konferensha di prensa na Aruba pa informá tokante su plannan. Promé ku el a stòp su operashonnan aña pasá, Tiara Air tabata kompetensha fuerte pa Insel Air riba e rutanan Aruba-Kòrsou i Aruba-Boneiru. Tiara Air ta bula ku avionnan Short 360 i Boeing 737. Tambe ta disponé di un Learjet 35 pa buelonan di ambulans i servisio privá. Pa Telenotisia informá, Franklin Nasset.